شركيس كنصازيت سمش بزيتا خدوز زعبوة راديو الزربسة راحتشوة راديو ناترا زوك حسي أريز كيزو حراديو ناترا نرساني تبزازو أبزاكو رخبار يزال حخيد أواتر خبار الحرفيد أريقالي تبزازو أبزاوسو آسو عنرشو إجي آسوحو وزدان والينا دزاحراي ويدويح ميكروفون ومش بزيتا حاجي سميل شو مش بزيتا راديو الزروعتشا يحقواباب قرش شركيس أبزا راديو انخوشا كف مين لود أبزاكو إجي أرقماشتلوه أواتر خبر أرزا علاماتو. أبار وزيكي سكوشك حاسم ويست. إذا كوخوا أسكوشكو يرابشتا. أري أسكوشكي يعناقز باركورا كوحق رالي بزازوش شردعو يعرض السلب. أقا وسايا أستنجي أبزخارة جاسكي أجبوم. وزرن أشخيوشكي وزرقور يوشكي عنشيد. يخجا كف من غود أبزاكور بزخارة. أواتر داعوكو داكو حاكو تزوشت. إما إرام أوسا أو عير تقضو وصلح زرقورغة ودروب زيش تقو بينا كتياو أوسا زلخلق في منوود عطانقاس نارتانا يبزاز عوخز أي أزو كشمخو زمير فلاديمير إبا زمير قبينا كتابخرت دن علقا كوبانسكا ميديسنسكا أكاديميا دتال نسيقوالان أيكزامين كوبا داحرا يما تايكد أوسا إخبخوايكنس دقيا خمزاد يزشت تزيام واشت حتشا وسكلا يتري كوربنا داقنم حوخوا أما لاممقوا يتساد. أوي عمشتخ زمير الميديسينة يقوال أرغوطا يتحاجة رجت أرارغن خوشبنا كيسلاووتسك ميديسينسكي كوليج أبخيرا دزالت. أجاحتا هاي أزعروس عاليخت. أكوليج أبنا زميرا درد از عشقتا دابخون أبخيرتشا قبربنا تستارستان. أبخرت أبنا عجوك تراكوزم واربنجي جيكارتا تشايربون. يونزكي بجبخوا أسكوشا كوليدش دالغان نرسان أبنا سكوريا بومش نخرا دالغاد. وجهنزارا جيو أيدا حراكو رزارت أيها أخوا تنخيد. زمير تشكونزاتا أكوليد جامشتاخ سكوشك أحد نمخاسكوا أسكوش يونزكي أحبي أحن ستاورا بالكراي تتستات سخينوال أيس رايتسازاي أزاو تشدرلان إيجي أو أكو سبيتال عقيدتا خورتاز كوكواز أي أزارا أديرادزو زاقزلا ميدالو زاسلوغي بيري ستاورا بولسكيم كرايم أي كنا درقاد يخجالا كشمخو زمير Кисловодск станция скорой помощи Яказымко, арчи черкес МЧС инструктор такидын хыд. МЧС инхайча агузажава аша корпына агузу сепкахава ай азавра услацкара арай раджараша таку язип жид, ауэ акумкоги замерт апхиус Кисловодск амид колледжги сложная дисциплина ха избхава асахаткоги ерцид, а студентко и аджаадырраква рыцавишид. كشمخو زمير Владимир إباي بزازر أمحو أبنى أجاحتا يعالي خزجي مايرام. إقاروغي قاقيدا مايقزوا أرتحا عرايا لسوودي تقرعيد. أو عرقور زيخوطا أنشيمشو رزعدر عايخشيد رنزرا دزاباقيد أردوني بزازر إراويد. يراواسا أميد كوليجا ستودينتكوغي رأجاح درقوا إرلا إرحاوا يقزمكوا أغو خراغي يزيبجيد. А студент коги, а чум азух коги, кишмахо замири профессионально аз азара якуша хатхид, та буду и курцид. Замира медицина далан хауштара, жух скуша айха цид. Ауи аскуш курваца, Кисловодск и Казымко, Ставрополь край и Гироссия Федерация здравоохранения министерства ко грамотащарда айкуна даргахат. Высшая категория схзу дай азухат. Явсыз аскуш койрапшта, кишмахо замирсынжа аскуш ауадзаги и дахуракоги маджим. Ябкахаваты алхгаб, станция медицинской помощи апны, замир ари аскуш, ятахам кота аш айшанупшдзатай хвапта, лучший сотрудник по количеству обслуженных вызовов атыгад.
Ау яқызымқа, скорая медицинская помощь ярцуз аспартакиада номинация тахуба ырпны, апқагыл араква згыз дыруап. Яджах пхезапта, аур апны, ихбахава агыл артайгыд. Стентовая стрельба зырхо апны, ихбахава агыл артайгыд. Настольный теннисла, ихбахава агыл арта. Дартсла иги шахматла, ихбахава агыл артаква икыд. Замир о спорте хазумкоги арджияра дапшилаб. Очерк гид. Хайгугит знак ауигура коги харджашарнес. Кишмахо замири дахра кола пхата хнаяй хухид. Изахтак бхабка хилаги изуадара багата, янасуб шдзата, и аджахада зцабркта, штахилат тамкава, и дахра кварцаги и хахарнес. Хэлзэраз, айжуэс пштэкіш махо замэрі хабар хахэзэр хазэз худ Агнэсэгі. Агнэсэ чухайэм бэпха лэшэя категория хэзэзму дарэб хэлб. Нарцэна амэд колэж дэн хэйд, аурэс бэзэ, аурэс литературі асахатуква лэрцэйд. Зхэльшан гэзуэскі пштэу, згуэкту тэжуэс. Замири Агнеса и рабшу хчкунчкунква хка рыла тухыд. Ерзахтах паватр дахра кварцаги иду харнас, а дуней бзирак ану ялак харнас. Микрофон апнда цазад, нарцани табзазова, абазавусал, аша аныршал, аша хэл, воздан, балина. Ацхавнакова, ягузажи, ясаргусала хябшар. Сбзазарис чкун кличажи, сашагивай толпаша. Я целхит сына из чудзыз, сгдара поич хазбаша. Сбзазара ажленчу кличжыз, сына сапсмирен паша. Мачхай цла ирджата, ялгахва сынла хепша. Ему загасарчата, Акхабалат пазамшаз. Мачхи, мачхи, мачхи цуаа ирджата, Ягахвасыла хабша, Юзага сарчата, Акхабалат пазамшаз. Скречана хэмджи дьяхи, Исрию ачпылай накши, Исагу ауаги яхи, Сыпуш азала райпшай. Я ластан сымаху амч, Сыма распсахынам зала. Авах я цыквазлу шамш, Яйхваш саспшид азабла. Ацхаю накла я гузажи, Шсыку наршит сылах япша. Сфтапквары свой чажи, Саша, дивай толпаша. Мачхы, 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 слаха ирчатка. Ялгахла сыла хапша, Илимузака сарчатка. Абхабалак пазанша. Мачхы, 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 слаха ирчатка. Ялгахла сыла хапша. Радионатра я считаю ваш ссора пнги. Нарцан и табзазо абазаусаль, асу анршаль, асу хэль. Уаздан малина яхалрадза зверак чазанахархид. Абар ауи. Яхча дачаги нарцана яу, издахирко дуэджу спшидзак хила чажарата кта яабид. Ауи а музыка жилахаз, япшума всероссийска, и геадунея кораль куруадзала якушазан копракорпны лауреатра шарда хатызгахаз, а музыкант каблях Рустам Якуб. Рустам дан хуцызги, а музыка ища и шалу язкайцун.
Ишкуша дыртата, нарцана итагалу а музыка апхерта дыцалан, дахра има пшискуша дапхет. Ау айна наргата, анко куракуя фестиваль куй дезжертылун, иги ауи аджук цараку арпны, яхатгараку дарадза ишардан. Рустами атгараку зымва аджах пхеза вахала гаркун, ари арадионатра яхнату а заман гик хазхарым. Ауи ахатырла, ерчы яра биография апны рыцай каду хаала чажаб, ари явсы заскуш аваца дахурата хазла ергур хазги аххаб. Сызлағала күшәрі ағып. Рустам жиз күша хадыр тамға, аз күшуін зекі жиз аан Ставрополь губернатор стипендия да стипендия атхад. Ауи апқала, яцапшыма музыка конкурс көрпіні вәжа инадна цалуата лауреат диплом атигахан. Жүбіз күшадан ртал, қабляхи Рустам Ростов колледж искусств дыцалд. Ау агида хүрайыматад апхи узақазла, аз күшуін зеке жепш аған правительственная стипендия айыртад. Иги аз күшуін зеке жух аған ярауа а колледж искусства пны яхива студент хызы айкунадыргад. Ростов колледж искусствдан алга амштах, Москва Российская академия музыки имени Гнесиных дыцалд. Ау агида хүраду имата дапхад, аз күшуін зеке жез аған яхила студент хызы атигад. Аз күшуін зеке жазызак аған президентская стипендия да стипендия атхад. Апхерадан алга Москва область апны муниципально бюджета культура усхарта, Центр культуры поселка совхоза имени Ленина зхизу апны дынхарны сиалыхын, яхшала ау а музыка арыпхавта дынхыд. А культура центр аджук цараку зымгарпынги чекарта далап. Рустам ага ескушала чекун эстынги, и ус харагата, и аджаха апны Аллахи айла и цази талант и шатаку апши зарыса бапуа, а уха бату и курцава, и бзахара пшдзата ерцид. Ау якуша хатхавата, ари аску шинтябр и вазеха бахава амш аган, каблях Рустам анхава культура центр апны рджия равак, творческий вечер и задергал. Ау адалан Рустам Рджияра лайен бжаю, а музыкант Ашахай Ксения Крутоваги. А Рджияра вақшаб жипхата и джашакута якушат. Яхмхаку я мошта яб, да чаги шертам цуата Рустам я атигата хзла ергурыгаз, да хюрадугаги. Аск чуын зеки разюльба а сентябримыз аан. Москва апны Диана Гурцкая ил социокультурна центр якунаршава и хубахава благотворительный фестиваль «Инклюзивная Москва» каблях Рустамги дедрайгуан, ауа аги айхайра атигад. Инструментальное исполнительство номинации апны «Гран-при» айкунадыргад. Хнаяйха хид Рустами дахура дукула. Изахтах бизгадара багата, инасып пшдзата, инцараги дута, и бзахара апны ялыхыз, ища ялу арджияра аджаха шарда далан харныс, харги ирджиярала хиргур харныс. Абзира кау шардаст, Рустам. А микрофон апны да сазад, нарцани табзазо абаза усал, асу аныршал, асу хал, уаздан малина. Уже шкуат разына хархид, кабля Хрустам миржи яри алхызыгы, отражение, абара уяхыз, ауи анзаршаз бач Хамзат Якоб, ауи афаной атызшту кабля Хрустам Якоб, шаззырвы ярги. Thank you.
شرا شاز زرود نرصاني تب زازوا أبا زوسل عشهل عش عنرشل وزن مالين يحصل شتي زاويرا كورشيت على دعالز راديو ناترا شوس بزازارا أخو آنز بزازارا سقز خواجر يادتشا جدا لو جحاوة جس جدا لو قاوة جس بزازارا سبشاوة تشتشا أتقل سزعا كولز سوس بشتا سزعا تلز أيشارة سجر نساو سابرك سازابك نساو أتقيل سزعاقلز سوس بشدة سزعاقلز عيشارة سجر نساق ستابرك سازابك نساق شحاوة تسو يقاوة تسو شقاوة تسو ستابرك سازابك نساق سقوابا راما جستن ور يا رب ما جستن رتاجي ساقي سارا سلخ يا نام توستن رتاجي سبزادي سارا أتقيل سزعاقلز سوس بشتة سزعاقلز عيشارة سجر نساق ستابرك سازابك نساق إيجحاوة تسو ستابرك سازابك نساق Zaman şakit nagas yarçılakın itanagas rabadukar ştatsi rbuya kaştılvan avi sitayrımu muhacir yan kopurgi ay hacir ikamabsın vela hava ismayram Rashagwa, Ishamab Zemuala Hawa, Ishmayram Rashagwa, Rguirpsi, Nazawayapshi, Hakatar Zamanakshi, Hamadjulai Garpchum, Amara Ugoiktapchum, Hamabuches Ukata, Atkız psi ikamuta Vazsak hışta trigaf gaz Zazara şardaz baz Kısıt ayırmab muhacır Yan kokurgi ay hacır İkamab zemvala hava İşmayram raşagvat İkamab zemvela havat İşmayram raşagvat Akvak prajhıda yakız Yalumxın vıçapxız Abzazara zemve bakram Yazumxan avimayra Kısıt ayırmab muhacir Yan kokurgi ay hacır İkhamab zemvela avat İşmayram
عشقوان إيشام أبسم على هوا إيش ميرام عشقوان إيشام أبسم على هوا إيش ميرام عشقوان هر هچوه رادیو ناترا اول هرگی سومش زیخات.